Нөрөн-нөргүй күндү радио иштечилер, ондо телевизиядан көрөүчүлөр, эфирге Time Out Sport'тин бири, ондо гитачы Николай Бестина. Бүгүн мияха студияга бу бири интервью көмөлөктөр режиссёрдар. Михаил Эверстов, ондо Юрий Чекурап. Бири битин сагалдыйбыт. Ото бүгүн серетелли битин көрдүк биги бу Нурсултан Коракка болан аспыт. Көңүл тустууга андай дүшүн пенатын түмүктөрүн ырытыкпыт. Кимнек кыйбыттарын, ондо биги багыштар бит. Хайда кытты биттерин сырдатты. Потом бале билагыт 6 бол бит кытты бита. Бионсетте хилага Владислав Андреев, Владимир Егоров 611 келлахтерге. Андрей Бекренёв, Николай Хлопков, он Егор Дмитриев. Аразда дюттан кытты биттера. Белоруссия, Македония, Румыния, Белоруссия. Он Филиппины. Филиппины хамандалардан беги болаттар бит. Бу анды ду түгөлгөтүгөр күчтөрүн колон буттара. Токомо жок экен, бирде болбут бир истемекте аттык себепте олимпийский лицензияны албата. Бу куратыгыга 6 яңга ола бетер бион сетте 615 714 16 тогон сетте онна сүз сүбөбес киле яңнахтарга алтылы олимпийский путевка оннямута ол көрдү холобра хасбиди яңа бес игерки бес бес алтыс месте болбуттар онун өттөн басты экиси үч төрт жүз месте болбуттар бары аны айын болар токиого болар олимпийский оюндарга кыттар барабы ылдылар сөөп биги Владислав Андреевпыт басты кергирге бу ирантан сылдар реза атриден андойду бир күчтөк бөгөһө бу быйылгы Азия чемпиону андайды призёра Реза Атринетти кесибите бу бөгөһө күттекени былырын кисен турар олон бет тең кисиге кыйбыта онтон буллагына быырыга буллагына эми тебистен кисиге кыл мүччү ти аяксы күндө тийбекке окотуру комолтун белле бите хекке кени кинен кыйла баалы ылла дейбит онтойбут агаяк ноголай үс сөкүндө калбын кенне кине де кыйла баалы кене таатырын беремизде онан де төтүс акстандан хоттор бите үшүккө акстандан хоттор бите онтон буллагына ол резатри халгы баран олимпийский путевканы ылла онтон буллагына Владимир Егоров бу Македониядан түстүбүт бөгөспүт кине басты кергирге фикстен Америка холбоокта штаттардан келбит бөгөскө 12 бир аксаанын котор бута Нюргун Скрябин эми Белоруссиядан түстүбүт бөгөспүт 615 килага басты кергирге Тушин Тулга Тумур Ачир Тулга ден Монголия бөгөгөр 5-2 аксаанын котор бута бу метен куагына хок бөгөс андай бу эдердерге андай чемпиону болор Монголия бөгөһө онун бу күчтүү бөгөскө бий болбут хомоёкин хоттор бута онтон 611 килага кыттыбыт болоттор бут бу Николай Хлопко басты кергирге Румыниятан кыттыбы Николай Хлопко басты кергирге Аббос Рахмоновтен бөгөскө агыз бирге хоттор бута Егор Дмитриев эми бу болгу Аббос Рахмоновко 14-2 хоттор бута онтон Андрей Бекренёв жахами чөйдүк Андрей Бекренёв тугунна кине үч эргир тугунна басты кергирге Кения Россия чемпионугар Магомед Расул Идрисовко хоттор бута 6-1 аксаанынан ол кенеттен кене Тувшин Тулга Тумин Белектен Монголиятан сылдя былырыңы андойду боронсу призёрун 3-2 аксаанынан кыйбыта онтон халгы теми Аббос Рахмоновтен Узбекистан бөгөгөр хетте 1 аксаанынан хотторун куракттан турабыта онтон 11 месте болбут дебит 11 месте болбут онан 6 болбут бир исте месте тексебетлер гынан баран кенелерге өстөдө гана олимпийский лицензия ылар бырап бар холобора аныскы олимпийский лицензияны эхил мусустар Кулун тутар 19 күнүгер Венгрияга Будапешт курокка болар Европа түүлгөтүгер баран кыттын ылыктарын сөөп онну финалга таксар түгөннергер олимпиада кыттар бара булалар сөөп онун албатактарына өссө битехек бу андойду тагы сүймер дир куроктуги бар ол буллагана муусустар отут күнүгер Болгарияга София куротко ытылыга онун эми финалга таксы канада болар финалга таксы болаттар эми Токиога кыттар барабы ылыктара
Сотору кеминен манна бу спортивный журналистар, воннатон бу күрәхтиңи көрә барахат дебет ветеранны келехтере, оларын миятын бәдерін ханаларын үллестехтере. Онтон манна бу Россия командаты хамы чөйтік тұхынна, Россия командаты бәккә тұхынна, кені бу хулавыра бионсеттеки иллахтырға әрәлләхтік холовар Арзауругуя бастата, алтон без киллахтерге Гаджимурат Рашида бастата, хеттон тет киллахтерге бу Заурбек Седака бастата. Бу барта олимпийскай программа кирер яханнар, онна бартыгар бу арасиялар бастатылар үс яханга, онтон тоғон сетті киллахтерге Эмие арасияттан салдар Абдул Рашид Садулая бастата, ағон алта киллахтерге арасияттан салдар Артур Найфонов үхіс месті болла, оларын манна Хасан Язда Ни чарати ден Иран бағы. Чалхайдық бастата, тоғын сәттек сүйсібебес келдіктерге Грузияттан салдар Генно Петриешвили үхістігілін анды хубурчу, анды үді чемпионнан болды. Векен ету финалға тақа Гүлден Турсия аттағын сабарайды. Онтон олимпиадаға кирбет яханнарынға, алтуан бір келеға Бекалам Тадзеден Грузия бағы бастата, хеттуан келеға Россияттан салдар Давид Баев бастата, хеттуан тоғыз келеға Америка Холбоқта штаттарытан Кайл Дейк бастата, онна тоғын екі келеға әме сөбір Америка бағы Джейден Кокс бастық местіне ұлла. Еті күрдің. Оныттан Россия командаты олы сүйедік тұғынна, оныттан бұванна үші Магомед Расул Идрисап Россияттан салдар 6-11 киліға 2 месті болды. Оны хеттон 9 киліға ақтарға Гаджи Набиеп 3 месті болды. 9-2 киліға ақтарға Россияттан салдар Алихан Жабырайылап әме 3 месті болды. Ол ата 10 яғантан 9 яғанға бартығар Россия бөғістері мәтәл ұлылар. Ол құрдық 5 қығыл көміз, 3 бұронса, 3 бұронса, оны 1 үрін көміз, оны сүйсі 5 келдіктерге Алан Хугайып бір істәместі тіксі бәті. Соғы тоғын Алан Хугайып әрі бұхамы ұрықынды яғаннан бұғасырым месілес бәті. Оны ағыла бары бір істәместі тікістілер, оны ұрағынан бұл хамандынан төмікке ұрағынан Россия сүмірдімі хамандыта бастаты. Екіс местіне бұл Қазақстан сүмірдімі қамандаты ұлла, оныттың үхіс местіне Америка Холбоқта штаттырыттан сылдар бөғістір. Сөп, ұлдеттар бұд кәлділер, ол күрдік менің немер бұл Джокускайдағы үхіс немерді спортивнай оғыс қолатың директері, өсілгі директері, ветеранларға аңында үді чемпионы де Федот Архипович Соловьев кәлін алырыр. Оныттан бұл күрақтығыны сырдата барахыл жабыт блогер YouTube-ка сырдатар Максим Тиханап келен олар. Оның жа кенлерден етек қайын көйді бұл күрақтығы тәрі әйіне қайдағы еге елі қарақытынан көрді құтты. Мен көрді құтын үшөй, олығы үшөй, еттін Федот Ахипович. Оныттан хаға әріптен түхіл бақығы бар әріпті. Үрді құрдық таңға барды. Яғни бұн атыттарданы қобығықтыра дейін. Тоғай таққа мен бастатан тұрған амай еті инниктерге ғын әреткеді болы ғырттапқына. Кияқ санын көрі ғат үйін. Манна ұлыған бағады барыз, 12 тихін шыла дебеттірі олар месеті. Тонтан ғырғаттағы бұлағат, оныттан көрдіққа толыру кәлетінен оған Он битинче ки бар була, он четинче. Бо ми кори бер тустуга елбахе. Он тон би дилани килани тин манне дене таха корака ден ден тони таха дане билевичиллер. Огна маран и реклама бу тусту була тора и реклама та чемпионат мира дене карбатим. Онук ти баннер да тохта охте. Тохта хо огна маран билеллер бит. Ите он тон тормалана Бейіттен тәл бақыға дебітін әтір көм ғо хақал бағады. Оның қайтағыра хақалар өрі күйрен тиен бары әл бақығын көсіп өпеді. Оныңтан Ақсанын көн бұхар ба болады. Оның тұрым бәйім тұс бұны әттіқпіне бейіз қолы бұтын бітер біт. Икі ол бұт тұсты бұта. Бары білерге күрдік Владислав Андреев, оны Егор Димитрия бүкәннеке бұхарылар Филиппиниттен тұсты бұттыра. Оның еті алтта егер бігі өпісінік бұпарыды, еті бігі кен тұттар дөмұт,
билен түрдік, оны барайты яқтыра. Мені теметі туақшен. Қазақтар, хүрдіақ білімненнер, білімненелері күшті ақтық тұғынылар, қайады ғылағар дейлер. Тоғайдақ ұрқы ғыларға әті тұстуыны таптан көрәшілерін білелдері беті болу. Бұл болағаны кендер, әлбәқ кейлері хүрдіақ үрдік тұғынға тұстанлар, әті местені еніліллар. Онын қазақтар хүрдіақ білімнен меттер дейді оларғар. Оны әте маннаттан бұғатыған бәметен мейеметі, бәйдеттен бұйыл бәлімді мепет, туақ бәйбет осқолы бұтығынан. Ұрқы жылларға әте тұсту күнігі тұрларынан хевәстен. Тоға хатаматы бәйбет спортивіне осқолы бұтығар тұсту күнігі тұрға дейін. Оны бәлімінден баран білінеті хетері үлелер аппаратуралар. Оны бұл алтынғы бастығы күнігер күніс Түйет аңар часқа бәйбет спортивіне залпытығар. Бәйбет спортивіне Валерий Петрович Кремеев атынан үшіс неверді жоғысқайда скола тұсту күнін бәйбет сколы өтехінен үйтаргі бұл аңнаты бұд. Он тұпы дейс қоғаны бары ұлыған тұстықтары бәйбет олар бұтын мұнен. Бір ұлыған жарғы ғыта бұд. Онна бұ аспыт Илларион Георгиевич Федосеев бірігігер. Керейгер аналлах, тұсту фестивалі ғытылдан тұрыр үйдақ күшке 930 оғылы, ол онны көйбіт оғылыру білет еқпет. Онны бігеге төрді мәтәлі бұт опсайы. Түй, бағам әбі. Ол ғейттен 12-те күхі көміш, манна дағатан әттаққа 6 мәтәл, 2 местаға әте бағаларыта сұнтар, 5 мәтәлі әқкім. Мәңа қаңыластыр. Ені тәне қағып, оны үстен бігі өйті оғылыр бұтын бірдің чештек тақпыт. Онын кем бағылаға, әйті алтынғы бастығы күнігер, бігі ғызал бұтығар, тұсту күнігер, тұсту бұрағынігер кәлін көрі көтігер, істер кетігер, оны бағар күттір кетігер да ұңырауын. Сөйтін Балағын үйіз ақсыз күндер ерігітілді ұта. Білден тұрыр, үйірақ жылы балағын бастығы күнік тағылынар. Оны тереңеддер бігі бары түмсәмет үлебетін атыржағайын 15 күніктен сағыла бұп бұд. Әсеті көл, үйтіу әкінінен күнді радиының істәйтшілер, онына телевизиондан көрәтшілер, әйгі таймаған спортивіне беріне көрі істі. Дәттім, ғурналыстыр, әме ұлыс әлбағатылдар, Нұрсултан ғытылы бұд андай чемпионаты ғар, оныннаттан бейіттен бұ, әме әлбәқ ғурналыст дейді, блогердер де бағылдар де, оныннан Максим Тихан әме бұл құрақ дегені ұлла, оныннаттан анадақ Қазақстанға әлбәқ кеме көрәрі бітте, әте бұл YouTube қатарыр блогтарғын, осынан қайда құрақ дегеністі деген аты. Өте күннен күнді доғаттыр, күнді ғамсерін ұлықтақтыра. Әлбәқ кеге көрірі біт, Нұрсултанға осынан семей үлетінің шөлдік жағайдылар. Осын әмгенізасығын үші үрігінгі тұрырі біт. Бұл кәлі кәләпідің күтті аккредитация дейбі біт, түрін кәті ең барамыд бұл бейджік берілдір. Оны бейджігінен емірдіғ, эмблемата бар, оны кәнен медиаден ғұрыпта. Бұл анын ғыджанғынде таптауытуын ар кейдіңгін видео ұстағын, қасқа түйірағын деп күрдік. Тәрехен үлеті ұлыс үшігі аккредитацияны ағам баран, оны аккредитацияны семей үлі ергер ұсының сұлғы бағыты бар. Олыра бәсі тәсті бата де. Бәсі тәсті кофе брейк, ағы қынцеп, чайы қынцеп. Кофе, чай басқа, онына мұны күрек шведскай стол күрдік ағалықтан әңгі жаған. Интернет, питание, оны ұлаққан экрандарыме бағылдыр. Тұстыңды көрі олыр оғын, нады болағына ол бәсі тәстің үйәттен тақыңын көрі оғын, яға кімді мәйті әбән. Құлыра семейлер үлелелері көрі дұпсты. Оны жұн ұлбұқын құлбан барың, интернет құлбан барың, статияған
Вот обо мне Европа тюрьга тяжелый дубинде чемпионат игр. Он как-то хвала такая давай тренин. Он как-то хвала такой олог жесткий дика. Битва нам жесткая. Олог кас биди хардинг барта контрол. Аккредитация анкоралар разве бежикерна ахдалар. Антон чемпионат Европы бары бидерги курды. Мен аккредитация тоха фарбутун. Хрея хараға хоқтиен барамын. Күлтеги почти че батра часу на бичаси кадир киралар этим. Он на контроле и дахрангтер хоқтарбы. Он раз за кулисами киралар этим. Он на хаджамын. Күлтеги бидерлон на хаджаритым. Тусиг на хаджаритым. Стастамын. Он на бирмнелерин тахаларин. Антон бу чемпионат мира кене строгай байлар эти. Бичгенер ахдалар. Он тренировочные зоны келер бетлертлер медиалары. Он специальный авторский права атлас пыт регионер келер элдертлер. Он меха гринчер не устал. Он тон туга тади. Эти видео устар олох бабулдар де. Бабулдар он хатчи тере тахаби дере. Атлас пыт ребулдар хана де. Бартын кора хаджалдар ан суата байгада ана тугда усту ухтахан. Он был бартын барта штраф тех потен септилдер те. Олихин холовра пи инстаграм гай котюре арна хана. Уотсап котюре арна хана де. Олох бартын тухтар он Мандык медиа зона дем бар. Алаты туз кобьор, мана зрителер олар олар, он оликердер мана кыркы фото зона дем болар де. Фотографтар хин жаридер. Онна та хангын көрі хонсепен медиа күрдік, ну, қарсқа ары түхер жонлар түхер олдар. Эм видео ол арғын нақына, кәлім барын бес тіхен чағыш тарафтаның қын бағыраған дуа дейлер, онна лицензия ан бұйық бітілер. Оно істен бұры мұна ран кәсіп бітім, ота бес тіхен чатуға бітім олар, доллары бітуды франк болуды. Рахаты франк бі, ол ен қаябытым. Харитилам барамын аныскай үйрек бітте біттірі, оны хептен барамын ұстуба по бітім, көрхәжі бі бітім. Аны тұран YouTube проблема та. YouTube кө өскөтен тұстымы мені кебі пылағына кенер разы болалдыр. Қайдақ тұғылайын, қайдақ тарихы бейден, через экран, через что-нибудь. Разы болалдыр, оны еген ол видеоан YouTube-тан блоктан бейлер, хаттаран бейлер. Оны өскөтіне үш бірді-бір дейіне ұлықына разы ән аккаунын хаттаран кебейлер, YouTube аккаунын. Оны қағанды бастыны егінер, аккаун саздавайдыр бір апкіні месудан кебейлер. Оның жоскай хоғыз. Онан олыхин, күрәчілерім хорықтарой дүлдер, хорықтарой дәвәт жоңа терден әтер болы қайынек. Ютуб, әті тұстымай мен ақ болықта, олыхин жасы күлесері ғыл бұд. Сөйіп сөйіп сөйіп. Оттан, Федор Ахимович, ән билеттері атлағанылаған де, батта? Түхе болары, бұл қолы бір аңды дүшін пенатер кейлер билеттер, хынанылары? Оманда туа ғаты. Бейінде ол аттырым мантан оларан интернет атылас бітіра. Бігі кімір тұсты ғырып тақ бітті. Мен бігі қатшы бітігер 5 тенча сүйіс ақойға ғыджу. Барта де? Түйет күнді? Аға. Тұлғыр ғырып тамды. Сөйіпсі, хасаттан кей әңілді де? Аға. Түйен жүй месті олар оны көрдің, бартын жүйді көрдің? Туға бетті. Жүгінен үйе әңгіте да, олар әңгіте да ұлы қанар азын сатақ оқ. Онан кеге үшеді көрір. Барыс тен ұлы қан дұрыстыра біт. Тұлғыра болағына ұйытылағы мілдаққа бәлі барыс тенін ұтуақ барығы дебіпен. Мен хақылықтан өйдей болдан. Барыс? Оның барыс тетілер. Оңтан тақыр дейлер. Барыс тен. Барыс тен екенлер барыс дейлер. Оларын, отын, барытынан барыс тағы бәт. Қанда да олар барыта жөйді көстерім де? Оны күрдік болады. Оны түйет көбірінен барды. Оның сенбейді жәте. Мен екетінші төсіліққа Афины Олимпийске аңнеға көрін тұралын. Бір оңтан Лухоум бағай туықтар бағаларады де, экраннар де, экраннарға барды, қатылағаны бартынды көдері дұралдар де, олық ұлықаны де? Қатылағаны мұлағына доля секунды ұйан көрдірілдір. Тәуелігіна, бігі Андрей Путонның балығаңа қоттырына лақы. Кені 6 минуті көен істі, ол көен ехетер хамай бүтіхік туар, әте туақтағы мөкіфілақ түгенге. Оны көрдірінлер. Оны хүгінделері маңды болар әбітте. Қолары бір күнді қалар, оны төсі долі секундыларына ме ағарды. Оны төті оған қалады, оған қалар. Өсі үш секунді әбілдер құддық. Оны ағанлар, ол оның тұтан кеші бетін туақтатылар. Дегене туақтақылыда? Кене арашы оттан бүттім деген ата, екайдым деген ата. Оны төті ол хүгіндеті бітер, оны төсі долі хүгінділер бітәлді. Долі хүгінді. Бітәлді. Оны 0-3 хүгінді қал бітәлді. Ол оны бетті бағылын. Қылғақ бай. Оны дегене маңдық 2-3-1 бітті бітен қалықты. Оны кендер-кендері 2-3-1 бітер, онтан долі секундына ағам бар. Ағам бар. Ердіғақ бай. Ол ата өсі ұры ұрышып тұқынады. Өсі онтан Андреевін үшеді тұқында жаған ебін. Оны андайды бір лидерін күтті. Оны әбілді бет, ұрқұдына ары те мекардақ бұны.
форматы кирендер. Анне хипиджига сөй сөйдү чөсөйдана күстах улахан утарсына орсоз. Ата Европага путевкалы бюджетне пылай. Анну го Европага кени кайдактар. Билеген холобара кеде яныга 3 хами күстә, 1 хами күстә ота бала заур буйып соқолла. Сулеймана телилла мировой рейтинге басты гүнөмерне хәтерке. Онна тон мичистен Хорватия бага, ами күстә бага, ами Америкадан төрөттә. Ота анысқы сүймерди күрәк тиге әйтә 3 соқ болар. Евроны Европара кытача да бала. Онан булана кайдак бара финалга таксан сөп. Ди. Онан булана эренебит, билгин дә билгин тустутуна холобра кине резатрини холорка ястади. Онан була резатрин альпийска путевканы ла. Онан анаскы крохтыги холобра тустуспа болар. Континентларынан европалар туспа, азиялар туспа, африкалар туспа, америкалар туспа крохтыгел. Та алты минутта кайын истади. Кайын истади. Онан һәм үтү төрте сөкүндә дәүләтләрне биренке. Не мин бәвәттә сипте кашете биде кашете бат баяна бер бетеге. Ахалардан нигә дәвел бар. Нука. Сө бехә эриен келләр исте хаен. Алло. Алло, дараба. А, дараблары. Катар иде. Бу Боратта Якып сипшебе иде. А, сө. Бара кешәмит нар тәрәһәдер зудан күрдү булла. Мәне итүле ахпа. Төдөт та Словьевка. Ки болом ки яха хана реме дису сатыр хиджан тураллар. Уғынды күлләбет оғыларға тұстуға дәк уғынды күлләбет ке. Бе ето бе бары манна жон кәпшәрінен ото бәбет төкөр біз болатта бұ хаддара білі отголып кен министер дағыр біз спорт кені біз бәттен аман спорт кі министер болу хадил ке. О ке бұ спортсменнар дуқтара кейбәт кенеден тұрарда. Оны Кичене кине билген бу үйрәтер оларга бу җир дуу хайдак килләргә кине тук хамсаһандары урокка һәби битер бетон урок һәҗәт бу килләргә һәҗәт бу җир төр холы кине күрүгә хайдак айгыны олыкка килде. Кеттек тук хади настрой түгәр үле хайда барыкта настрой. Кете ратты булар терене дире дәхмәне Ити Яков сипсе болаттары жарықтан мұттыр арчығы ол ғаджақ данайда бай кеті. Ол да чоларға бұнна өттерді тоқтатан көші біт. Ұнтатын бар, иті бігі сүйіс мәтәлі білген қомын олар әбіп болақ бұны бар кіне Россияттан ол да ұлықта аты мәтәлі. Ұнтан кіне нұттан ғаджар аты аты талағар білген дұқ жаңы тоқтаты. Дұқ жаңы ті жүрдәқ ұсты бұпырыс. Бир күрәхте һинән иң кеби һәрен тавлат бе олатыр бу мәндә дәйдүләр тохнактырына үрдәшүгә көндәри тахар. Аны ти барта җәне тар Кавказ, Кавказ отыры тахыга, Кавказ нору отыры тах тустук тары мәрәстегенен. Туст утыры тахыга бе дух бу тибәтче. Мин көндәх менә наһанны бу бата хатты. Аны ти Кавказ тарын ха күйел биттер булах. Атында дәйдүләр тән әлбәх Кавказ ханна җәне тохнулар. Унан инне Кавказтарын хәл бахтыр. Уны техникаларын көрүгә Кавказ тустуга көңел тустуга техникада бүдән үрдүгә бит. Унан тустуларын ха күшкә бар бут. Уны көтә тәңә тустуга ти рәхәттәр балалар. Ото дуу хайдык юре тиха җәңә. Оны керә дәгәттән дуу хайры тиханада. Бехтон нука хаҗавыт әлбәхт таскай дәһәңә. Кинләр Кавказ нуротын кытта тәңе әрчелелері олы, қырдақтырты күшке баралары олы тұхын дұқтыра, тенелер дағы жанлар жанлар үйрен ектірі сөп. Бұл ұта тұстықтар үнбей бары дұқтақ жанлар, түйен оқтан бір ектірі ола. Интем оланы ұстықтарда құрақ жанлар арасты бұл ектірі. Итак, ким холобра, те Андреевка, те Бекаренёв, эми бек тугунда де, олох бекин тушун тулга Андрей Президенка идда, Егор, атан бу Егор Дмитриев Трамп атын өрттө хаҗарны басты кылган курыкты иде бу Филиппиндә. Анда бу үс ул бу тугар холобра Нюргун Скрябин, Николай Хлопковка, Владимир Горка биерем бит. Тоҗе тәрәттән бу һәм көгә көннәргә хаҗарлар унда бу яган бер сүрен багыштыра булалар. Олар анда басты кергәргә бары кортырдылар. Соччу. Ул нәһә күз кәрәдән батыктыр. Үс үс чәкә хабарда. Аның бу аны туасы бәйтә дигән генә холобра. Тәтен нимәне гәйдәк хәп. Ити чемпионат мира Это лох чисто чемпионат мира бастар бидер кинет я хаб кини кидик кенигер кими да халлар бата ген. Он тан улан кардах бидне трумулана арашиятан. Ити кими тютрими тепте. Ми кардах мен алтан кирихтах ки хунде булах. Барышы да бар ете.
Кини курдук эмне хаста жанар кыян тустубака калар болуптур эле. Онтан атаны регионтан кинер итип первенивенде кирелдер. Очоту отурмуларына олар чисте күчтө хаста сөб этер кök бусуатты. Тоя мени не жаным бе? Бар сыгарым бул. Түтүрүн ки бите болдор. Эмне очоту тустуну көтөрөт. Тоя да хан кини манда көрдөр бите. Атабо, то охлоп кафтах бул. Оно тоня жибинди. Онтан итинде ите халыпка хасвачандар тоха легионер болор болуптур эле. Эти атында билеттим батты мен. Атын Кавказ албакты кинне кининер бар кини кан тораваттар, олин канада кытып атып ата ата хилге тийдилер даалы. Сөздөр. Билгиле мен биге Кавказ токто болга барабыт. Ол кандиттен кепсативитен салгы апканар адамы. Өсөдөгөл үтүү күнүнөн күндөр адинестечилер, онна телевизиядан көрөтчилер, Эгитай маа спортны бирини көрөстөлөр болот. Бүгүн биге бу анда үчүн пенал түмүктөрүн эртелер болот. Биге тута эки кехеридде. Алло. Алло, дараба. Ай, дарабаларын. Ермалайск. Улутту эчеретин билген де себин. Күчтөкү дукта болот. Колу бир физикеши күчтөкү. Бу шени кедисин би камбат түгүлде камбат. Бийеши мекини көйөбүн мен кини көйөк такмын. Кетөдө дуктак болду. Эм би бийеши күчтак эм би дугуна көйө турат. Ики баштык этим. Эки жетим болот бир бүттакмын мен токтан. Ики Нусултан ген Казакстан корасы деген би агалары өрө суттулар. Не тоже. Лени шпил дөнөп кеше эле чемпион мире Чемпионат мере медаль туттурга кеш бөчөт бир биттире улаган өтүктөмү жиби мен. Өтүктөмү белете. Мен эки братым Артур Федоров Чемайка уулуна 2 жетиси Лени Спирдонов икен тоха Казакстан атырыптын Олимпиадага уштубуттура. Онун болору же Лени Спирдонов Казакстанга улаганды өз утарлары биткен. Оно үйөрдүм. Сөп мактал. Эсе бир итин лабыт. Алло, дарабалару. А, дараба. Бо, дүшінтан, аусалдан дүшінеттен апнасы үйгөрек барыз. Чөз, аннаха күхілақ сұстығы болан асты. Сақылы барыдағының ебе бүт, сұлақтаса барлат ке, аджанна. Оны боларны манды чәді, сұстығы қалды, бөте қатты қалды. Әдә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 
сиддер кытта дого баддаге кабар бит оглор бутун арича тахарат тагна ала логгдан анна тогона иккезетим боллагна тох тренерден батын хам барым яхтарна де бе тренерден бут уребеннер кырабыт каттактан дохтан алы хем боллагна тренерден кинлер батын хам яхтарна де буракотта кулла бе тренерден бут кудду бо батахтара теги пенигене буракотта хабы теги скала боллагна ме Araman di bitireme mi tahabtır. Onu doğru batıyama bataktır. Ana mitini ne gene çilak. Onu hiç tuhaf ki hani gitti. Mhm. Sep. Hıcı bu Leni Spiridonov'u bir hadi ulaştıkların gördü müt? Kazakistan'a. Kolay bir yine кини табарстары барын атаха дебуттара идеха дебуттара онан болана олох кедик бастылар онан Казахстан казахтар бол бак андыду барто басты ребит онан то кини ха белдетер тух бу тух хатарандар де холо метал тоттар бутыр 611 килли атарга кини барларга холо бара кыл кемис боронса үрүн кемис металлары маанилерга ий бите онан то барта бафирге көстү бите Onu da ki, onu ayak yapıp bitir, onu tuğdi. Onun bu lan sahayırdan kenarı tuttardı. Onun ol onu ki bilgin bilgi spor putun salaya hadir. Onun bu lan bilgi Leni Nikolayevich Spiridonovka Ulukhan'da yer edebit. Olu bırak yeni bir eğitimiz Ulukhan tahamda dostu bud ki iki olimpiyada katılığa Aziya чемпионы болар, андыйды призера, онан бұл ана бейгі тұсту бұт балағын жатын білін көрді. Олаттар қайдақ тұрқы қайдаларын, онатты білінге тұсту тағымын елі қарағанан көрді. Спорт министр бұту әме бара әжі бұта
Оның бар көрділер, білген қайыз қанан үлі барықтаған, оның мәңіна бар, білген мәңіна бар үлі барығыға, оның анысқы күрақтегі бейістік үшті ақпылық бұд. Тоға дейті болатыр бұды олық қаратей бәдді. Мен көрдік бұны бар табар көрдік. Олы бұра, мен оқылып көуі еті, Абос Рахмановтың мәлтоқ деп әпім. Олы бұра, атын көрақтегіге мәңіна бар кедені олық әрілі ақты Холобра кім емі? Андрей Бекірін ептағаны еті, Абос Рахмонов, атығы көстері бұл көй еті. Оның бұлғаны, бірген дағаны, олықты бұты әріл бар. Оларын біреге әрі туғар олар деқ бұтын ады, дегені бұл. Туғар қаратық сұя қалты тұтту бар бұғылақ. Дегенен, мен көрдіқ бұны өйе бүлді бар, кластақ, тұстуқтар да балдар. Оның бұлғаны, ғылдачылар бұт, олық әтеді барылды бат, барыта де. Құрақты ебет тағыны Құлыбар республикаға бар білген қатар өкемінің қоркен турнирі болуы, оғылар құрақтары дәл бағылдар. Құлыбар легенерсті өт өтер үлі дәгі тұлдар, әлбәкке еқа бұ күттар барабы Құлыбар бейділерді. Құлыбар оны олаттар бұд, оны мөлтапу бұдақтары. Құлыбар әскері әбінің ерген турнирін көйәді Әме бұл яғыңа бір тарбаққа баттанылар кейі болдағы. Онтын Игора оң бұланы, Европа президері. Қолы бірақ білген, бәлірін тағамдарғар тұстар жонлар бары кәрет алдылар путевканы. Олимпийская путевка алты әгер кейділер. Олар өнті бігі жоң мұд, бастығар кейдіге күйіқтірін толыру туаматылар дей қағып маны. Бәлірін күйіқтірін толыру туаматылар. Оны тоға туаматықтарын бігі бары сақпынады. Бұ маңына Бұл именно сылдағы үлі түмігі сыйға бар бұтту, бұл пик формы тары. Әбеттер настройкалары татан матақты, настройкалары дей бұл қолы күрақ еніне. Әбеттер ұяғындырын сатан түйе бітақтар дұ. Дәне туғы сыйға үлі бар бұдың бігіге оны білі адықта. Тоғы дейтер, анысқы ғылғы олимпиада болар. Олимпиадаға түн бұл атыр кейдіқтеріне дағаны Бастығар келге қолыбыра бігеме, әлбәқ бай кейтіге Токиоға, оны бастығар келге бары туаран қалақтарына ме қолыбыра хочу туақ болады. Оның қатыламатын туғығар бігеге туғы ғара қара мен бір оларды келер әқтәқпет. Оны бұл әне ол сұйығы қанына қатарын білі әқтәқпет. Мен әлбәқ кейінді тәкәпсеттім, әлбәқ тренері де тәкәпсеттім, аңды өйді тағымнақ тренерлері, атынды өйді өтінен қалдар ғылдатшылары, спортсменлері де тәкәпсеттім. Оны өте әлбәқ кейі бәдір арас Ханаларын әтәлдер, де? Арасын аларын әтәлдер, ол, онтан білім тоқ күйдан көрді өқа, бейеқа тоқ, мен Қазақстан тоқтарын, тренендерді барларын тәкәпсеттім. Барларын тәкәпсеттім, қаятым, оны кенілер болдағына, кім яқына хамақтан алдыр әбді? Майырбек Юсуповқа. Майырбек Юсупов, үйіс сылын болған кенілерге консультант бұғытын Құлбар кенде тренер көбілі әтшілер әме қазақтар барыда. Молодеж, әдір үтсәк тренер әме қазақ, бәлірін кейдер әде. Оғылар тренерлер әме қазақ. Құнан бұра кендерге консультант ең бары өте. Құлбар аңды үйді тағымнақ, майырбеге сұпа кәрін кендерге көбірге үлелерін көндірер. Құлбар бұл ол арғы мандық сыйы тұттар әбет. Құлбар Бұрыс хүбе маңы берер. Қынан барын кене туқады бұд жаспат, ат сол бұд жаспат, кене қатшыға кәрін контрағынан өлелер. Қолы бірі кене үрістақ көді көді бәті дағаны кене ұғылдар. Оны қолы бірі контрағынан өлелер. Оны үрістақ көді бәті кене хәп бақтал дейін барын үтен бейлер. Қынан барын кене тұстуы қатысты батын тұпсара кәдір бұды. Көмірі әртші сүбе әт көді. Ол оның әме бейеқа арай туған нақпытына дейін болар. Арай туған нақпытына бейеқа қайдақ болу. Федор Акпевич әмбе ғананы қайдақ оныны. Өтеті Тут мы на бураков люди вот, но там кинехарчи люди вот улата улахи беттер. Это, конечно, сюда кашкилля еще вопрос. И тут эти ник биллер, альбах, джону и пит, улахан курахти лега кайлах три пит джоннер, опутра биллен тра улахан. Он на улах каленнер, ник и ти курдук, лилля тахтра биллен тра Тоғыра қамсағыны тарихтерін сөйіп. Оны тоқтық мәңі ауар, тоқтық оны қуаны алып бақ болып бәтті. Кені қолы бара, кеме де бұл жаспат, кене лишне тренер болып бәт, сүрін тренерге болып бәт,
ат сол бұд жаспад. Кені өр бәлем кей, бе айтам я, арасы өте өлеғам, аңды өте өлеғам мастері болуын. Оны олимпийскай чемпионер еппек кей, де? Оны қайдық, ұлқан түйілгелерге, маны нүйтсалайта подводқа өр кей, де? Оны настрой дүр кей нады. Оны барта, кенетті әппет барта кенеттен болуқ тап бұла. Кені қайдық, кені үшеттік сөбелі аватақ, настрой да аватақ түген бұла. Оны мен ғана бар, оны қайыз қанан үлі әдіқ бізіне туама түмік бар бұл өте. Батты. Қолуа бейі ға, білген туақ талар бұт оқ. Маны халғы маны бара бұт ту, әбетер қыратық топсарығы үлі әуіта бұт түген. Батты. Оны бар ұқта. Сәуд, бейі ға істәтші біт, күрәтші біт күттігер істей қайын. Алло. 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 Алло, дұраба. Я мен атта тостуну лаханды билбек фалан барамын бәем ханамын. Бұлыр бұлыр күттен дар, хақа ахара туамықты. Мал хе, наулым ауымығы хәтті. Онны кенет ерханыр, нөрінен қалан әлтіп, хиджан нұру бақшы тостуға қандың барыма мен ұлық бәлірін кәтіні хиджанлар. Әппет ерхан мұтар хуа, жүмейді дейханы бүн. Иккенен бұллағына бұлыр күттостуну қайдақынанлар идар. Жонұрын онның мәмей хаң әспәкілер білекілер әлләдді, таңас бүріндер әмбаран кілер әлләдді. Ота бі әне баллағына ұмтақ даны бәлі зәмәл әктәр біт, 300 кеге баран дейін дегінен ұлық, мен бұлақсыны бұлақсыны ұлық бірі ұқ қабар әті әпті. Жонұры әті бі мағырот әтвестімен үйес кәті әнді ол төбетері мұқсулан ағыр, оның бұлға бұрос тәмін мүді білім әкі тұстығын дейін, яқын өйді өз барылықтағы. Әні үнан бұлға мен әті бін әпті туақ дейін. Жоқылы бұры білген әхе Арасияға тоқтаты бі Арасия көмінді шүбіттен әтлектағы, бір әттінің әйвіл әпті бі. Ол аты бі әуі ол аттар бұд қоттардылар дейін. Ол аты бі әхет ол аттар бұд жәмі жәбі Арасияның ұтыры бары көнді бұлан тағысты бұд. Оттан үйіс ол қолы бұр қотан үйен месті бұттыры бұл өтші Арасияң ұлған қалы еті бұл. Нәл маны әйт уақты ханың үті дұра бұл. Сөп, мақта өсі бір. İstatçını görüşüne gidip, alo. Alo, çok önüne. Merhaba. Uyban Turantay'ım. Sana Rabbin edeyim de. Ne kadar görülüş, özgürüm bulu. 16 Allah'a sana Rabbin sette bunlarına neden durabın. Bu sporka ulan onlar sığına törüt. Şimdi ulaştı diyen. Ayşet sporka ulan Allah'tan. İşte o ulan vakitinde öyle balığını uçurdu anı ustu burada etti. Bizi başlığı da ikiyle. Farsay trener içinde ular ya kalbı dedi valla bilgin balığını sürüt atın bulu akta ete. Dedi ki inan üşüğünen men sana yapınan trenerleri atçes taşılırgı kırcağız olimpiyaslar bütün taharan ya sürüt kül kül yerken kelle et. Sef maktal. Bilgin bilgi kılgaz tohtu bulgu var avut o kanet 2000 seneden öyle bütün salgıcak bu. Kanarana. Еге таймау спортивный бирини көрөгөт. Бүгүн биги анда чемпионат түмөктөрүн ырытап бут, бияга тута эрен келелер истехен. Алло? Дураба. А, дураба, айтыгын. Бу жокус кеттен Роман Прохоров кен спортту жаңара ке звонигине мен. Бир маннык ханалы метехин бар. Ники Якоб Сиплепта ин kim skrabin da anı hep katıllar eti bilinme öz tuttu bihigi tuttuk tarbet urukku eti tağı pinyigi nalimpiyiz tabi kurduk çakçı çalkay cin çakçı duhtak tuttuk tarbo badaktar ehette eti ne min hani yapar bilgin urukku kurtin bili skolatın tilinlerin vabşe Jinnak bile Sparta boyunların bile bir kurduk sistemini olaktan onlar dilde karar ete diyen evin. O çoğunlar ete jinnak kıtana hanallah tuyuz şurayı tuttuklar taksiyahtar ete diyebin. İnanca bu bilinme deyge teplişne usluvi hacan namanna varan erçilli hatir kaççı tibettim de sponsor suak yedi ötene hacar tuttuklardan çok tane tuha taksi hua cihaniyim. Onun itini bu spor halaltada da hani onunla trenerde de hani
balkon talanların tuvalı kardinalini mireleri. Onun eti uyban tıran tayyip etere mireler. İtalyan piyestelinleri Urukku Pağpağıştay'ın Bersin kıtınların itinle ulahan kardinalini mireleri lıkhanada. Çoğunlara sakat ustuda vazire dispolat kaktaşı hamilin. Sebep mahtal. Esse bir itinle lavet. Alo. Hamine yetib ol bataqçı var pülüqət tağını min bəm sınavın etədi. Texnikətnin toq barı çüyə digib patdı bar biləm nəxtər soqtaqdır de. Məna var İlbis xanı killərər oyunnaq barı qatınladı xassustu ay. Onu korkinə buru bilan görərinlər onu bıxlab tətaqsarın görərin. İndi bağa analaqdı. Sebep etə bulur gılı idi İlbihri deyən var bulur de. İlbihri təbii xanı kimi tutdu hədi bitdirə. İlbihirden kör bittire, kütçe götürün, tüm yükleri tuk, uanı vaktere tekinden beren tönne. İte gayer ki, ite gayer, o ite gayer ki, ite gayer bettik bula. Ya unuttu bulana, onu haydakın alın bil betim, tönne eti kurduk, kirleri yakayıp bula. Vada turuka kirleri kurduk. Turuka kirleri, aha. Bir yaka doktalı o eriye turalılar. Bir yaka bulana, tuğ, tur orsar ara doktapı bula. Batta, bir yaka tuğda bahar bat çomut, bir yaka bulana, suru yok bütün söp. Kadir yapıtın söp, ondan da turak sohbetin söp olaydı. Ondan eti kurduk, bu veya turak Toyota bu turak kayı yakıp, kildir yakı söp. Söp, össe iki yitini lavut. Alo. Alo, durabılırın. Durabı. Bıhı fildik ay. Aa, iyi tıgın, kıtatça bir yemeğit kırakallı. Aha. Durabıları. Durabı, durabı. Durabı, durabı. А самое главное не учитывать так на воздержание дерьмо. Так это ранис. Кто? Бита. Бита хала. Только на остров ранис. Чё, Арахсан хала? Это он ну тохтан туда ходит. Он это кстати он. Кемер кинде. Алло. Драба итиген. Bilin ki şu acayip artık kayıntı hepte, o acayip kayıntı. O kadar mı edecek, hava muhtarı bir hitten daha anlık kışta aksa tuhafta bu bataklar edecek. Ondan iliyle atakta canlar bu bataklar. Kimleri köy yakıp, o köyler bunlarına bir hitten canlar bu tuttan bir kanada. O ki, o ki hini köy biter, bu ki bu ki hini köy biter, o ki bu ki hini köy yakta. Engin diyenden kibbek olok, burası lideri salı kanada. Bu ki hotta tuğraniye, bu ki hotta Sebep mahta. Söyle ki gitti. Kardı muhtar. Alo. Dırabı görüm. Dırabı'nın atıstan Elin Antonu var. Min haka üçetler ayıca ağımda iddi tanımlar saksan tuttalların oğuz bir yanı türevin. Ondan bilgi haka üçten bilgi bevit bu oğlar büt şenler büt tuttaycalar biz kurduklar ki minnetin biz. Otobuk otoru hamay kantimenli yanıymın olayın. Manlı tüven yetinlerce Ханаларын күйіп-төсте күйіререр көйені мен құттыру қанады. Әйгейін бір көй яққы танағытын олық төрімен әтқан еттен әлекшілігі күйей. Көй әркіқ таққыт олық бәйға терерін мере. Мақтал. Сәп, мақтал. Әсі бір ұлабыт. Алло. Алло, дұраба. Мәрабарым. Алло. Алло. Алло, дыраба. Алло, дыраба. Дыраба, дыраба. Мен прямой пирге Эльевин. Кытат, истан алора бауд. Берем ебет ола ағай ақмейді қалды. Берем арақсан қалды. Әмсіке. Бұл қаңыла сүйінгіліктен бейте пөзіріп деймін. Ne bu manneti yüzgen sökke etenler eti bir tuttuklar bu diyor, doktora kapattın. Oleyen bozağında kolu bura. Orada bir hiç renkler bir arıya tanınarak kere. Min biliyorum kolu bura. Bir tane Kresna günü, Kresna Yersek'e, Madasayan'a gitar ki Tokyo'da Olimpiyas bar bu ote dihanıyım. Ne git bu tehan ne gitti? Bir de onun telefonları olan bitebit, barıta biri etebit, onun bulana bilgi mi bir bit topu ne diye kadi? Maksimum ben to tehan ne gini?
исключение того гарамите, то по барлары и сюда петены живутым, тех как тахтарнан, тех влем нахтарнан, ими бялерин кардо дахтараде не рамитем, то нук болла, он это биги тут стуб тахам кардо дахтараде, бялерин тахам наргер кирис дахтараде чой дик, он ану вот тарже дикирис лер диханебен, особенно бекринёв, бекринёв, чё бай такие бите, кем это кайдете? Ман тушин тулгана. Тушин тулгана. Тут один не курдик. Максим, это кроссфит тренер был, кроссфит это ханга хорунди, биха саха Сергей Келехдер. Эти кроссфит нан эльбах тустук дарт нан эрдди. Эти тоха тоха лахти ханегни. Эти кроссфит тен, вообще на любой спорт курингар тоха лахти ханев мен. Именно биле холар мис сезон был эрдди. Мис сезон ками гар холара. Бәған форматтан тағарба күрдік өнна, жарықтан аразына біразі ғанар ғолы сүші өйді әнуін. Қолар американистерттен ейті өн, әлбақта ейті әйті өті, тренердер тәріттен еген. Қаста кірсіп күтті өті өте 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 уже кинь бы, мы сезон году был батер постоянно омрых держит тохтары системы, лер киран хабут красивитера. Олень функционал, колен кордо хабут стоит терди. Тюш был терди. Он, меня навар, биехами то кроссфит мне киля не ради, хлор, ты мне так хочешь да навар, то кроссфит товар, меня навар, бар товар, хэ, вот на бутылке бар товар, тренер да, он ну хлор, кухан тренер да, будет актер, хлор, Белен там нергал улизе да было, батте. Он это биеха была она, биела она, барларн хлор эти этельдерди, хлор, гладиатели, барларн уларатен, барларн хангачон улендилерди, он ну к нам хлор бие Холобра, итак, а я попал, батте. Михана бар тренер, хаяк тренер, били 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 сайнер. Она была на беги, то структурера был бака тренер, батте не михай нере потен надо, батте. Тренер батен кинде не ми, усе бака биленкер битчонер была. Инде ми холобра коркинде ане итилдачилер баллар. Она была на беги, бу тастан консультан ала потен надо, ди. Холобра семинар гитар курду, холобра ди. Эми мастер класс он автороди, тренер батен. Ketta berhostel betul, nampi tengah hari nak rehat. Padahal nampi yang kan, min turu turu sah turu sumjian konsultan terinya kelihatan ada. Urduk tak hamna, biasa albah Olimpiske champion nere, anda champion nere, hilai belum nihijer kiri. Hilai belum nihijer, onna ul sistem yang kadah bararan, isku punya tempat yang belajar kiri kelihatan mana biasa kan, subahit kurtu hijer. Kalau kini terinya dah ulbat biasa kan, waktu ulbat, subahit kurtu. Biasa kan subahit kurtu kiri nada. Сурин тренер бите, бігіга сурин тренер бойо ханат уларта бит талда битте, але сана савілевич аканешников кіні ханга уланер кіє, вона була на кіні яка холобра субехет курту хідян нада, вона тон оглор бутугор, едрецата бутугар емі кіні олемі елбага бірі діхане вона тренер дебіте, білімю ліде тренер дебіте, вона була на бігіга ол хала тутала мад барларан ол уртелен хаян діве пет бігіга холобра тусту бухачаста батин, хай нерха вона уле битин, білігін вобсе уле شودی برات دادی. ای بود دادنن تو خودت نم برات شودی برات رو آنها بیهی کرک کرک کب کرته که تو اولارتن بیره بدن داد. کرک اولارتی داره که دیگه. چون آنها میانه آور با بیه که هنن کدروی علاقتن بلوه. علاقتن بلوه و آنها تون اورت تا آنها بیه که با گرگی برا کابل دیه جیبتا. آنها کدروی علاشی بله جیبتا. خودم وادیمی مادسیان گیگامیش مادسیان میکاره جیبتا. خودبرا سخای ریبل دیه جیبتا. آنها خود دخورد که نی تار بتن بله بیت مادرشان بلیگن زاورو گویا وقت تبلیغ لیه در زاورو گویا وقتی نه اکیت کل آن چمپیون آورد دی آنها بله آنها این نک با لخان کره ترگه پادوات کلیرین این بارتن یشود دوبلر سه بنا اون تن این دیگه بیت اون نتون توخ بله دی استاد اون کره تیلر بالدار بیگی اتی مان هن تاتری دلر دی ولت ترگه ایرگی دمی تری مندی بیگی ولت ترگه خان دان ایرگی دمی تری بپید بیگی ولی اینکن لری اکرتن بوقرات تیلر گفته که هل جابد یشیش سخا بو نورسلطان گفتن کله بیهگی وات بوده هم بیرون بید کنلر توگر لال جابد اتکل ولو ارگل آغاز نان حسده تورا تورا بارن آلگو بود هم بیل اتهایه بید هم اتهایه تو رخ بود گنام بارن بیهگی کنلر های دلارن توگر میکرتک ولار تیلر کلری احتیاج بید ول کنلر هم بیر هرگل توست وقت آخر کنلر هم بیر بیه ایو احتیاج بید خاله برا هنابت نان دانه ون نتون اترگل دخاتش نان دانه ایو احتیاج بید دی ونام بول دانه میان آبر برای بیگ بول دخ بید نه ون نتون کره ولاری لری کلری دخ بید نه خیان دانه کدری بار بلوغه ون نتون بیه خا الیمپیسک چمپیون کاتس بید پچوده نیسل بول ده
Оның қаятыр даңы бағаған ауытты олуға білген аңа министер кәрлі бе, аға спорт министері, саңа бұл сұғыс пөтерілініне де оны директор біт бұл Ленин Николаевич Спиридонов болы. Барда бара олар едділер бұл ел, де бара олар едділер, оны те үлі қайыс қатын мәңі айбар бұл бартын өрі тәжі бұл тақтыр, кенлер олар тыйлары жақ келдірін әрәлдер бұл әдер. Білген кәлем барандар жа олар тыйлдірін әрәлдер, оның бұл ағаны Сотору кәмелден бейгі қаятар дағаны ұлған сетейлері көріп бітті ғанды бұл. Онында бейгінлерге бұл әме үлелерге сетейіне бағар бұл. Онында бағыстырға ғамай сүрінде ғана ағатын түйірімен, онында тренерлерге ме, онында халғы манды көрдің әме бары бірге ғанды қайын, онында ұлғыртығылары қаятар дағаны келдері қайын, онында сөбілен қайын. Жа, енді ден тұрамыз бейгі манан әфир бүттіміктенер, аныңызғы әфиргалы. Спортыдаптан, спортынан жарқынан.